Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: من ستر أخاه المسلم في الدنيا ستره الله يوم القيامة. Ни жуван мусурман стхадин айибар и дуьньяда кӀевуртӀа, Аллагь Таалади адан вичин айибар къияматдин юкъуз кӀевзава. Ва маса риваятда лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: жуван мусурман стхадин айибар, хатаяр, гунагьар и дуьньяда кӀевуртӀа, Аллагь Таалади ви хатаяр, гунагьар, айибар и дуьньядани ва ахиратда кӀевзава. Ва лугьузва гьадисда: إن الله حيي وستير يحب الحياء والستر. Аллагь Таала гьаялу ва гунагьар, хатаяр кӀевзавайди я, Аллагь Тааладиз пара кӀанзава гьая ва кӀевун. Гьадисра атанва: ни мусурман стхадин айибар винел акъудиз, гьам русваяриз, айиб хьурай агъузариз патал чукӀуриз хьайитӀа, Аллагь Таалади ам вич русвай ийида лагьанва, вичин айибар винел акъудда лагьанва, чукӀурда лагьанва, гьатта ацукьай вичин кӀвалин къене. Има дуьньядамаз я ва ахиратдани. Яни мусурман хата жезвайди я, гунагьриз аватзавайди я, ада масадаз эзият гузвач, зарар гузвач, ва яки дуьньяда фитне-фасад ийизвач, ачух-ашкар, яни гунагьар халкьдиз чирзавач, рехъ къалурзавач. Инсан хатадиз аватна лугьуз, биябур ийидай шей туш, русвай ийидай шей туш, амма лагьай чӀал туш, адаз инкар ийизвач, адаз насигьат ийизвач. Ва инсанрин вилик ва, яни тек ийидай шей я. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام адан адетрикай тир, ада са хабар агакьайла, флан касди икӀ лугьузва, флан касди ихьтин са гунагь кӀвалахар ийизва, хутӀба гудайла лугьудай: бязи халкьари икӀзава, икӀ лугьузва лугьуз рахадай, яни флан касди икӀна, икӀна ва. Яни мусурманди мусурмандин айибар кӀевзавай шей я, амма лагьай чӀал туш, ам килиг насигьат тагана тазва, ва вуна адаз хиянатвалзава лагьай чӀал я, адаз насигьат гана кӀанзава, пис кӀвалахар къадагъа авуна кӀанзава, хъсан кӀвалахриз эвер гана кӀанзава, яни хъсан, иер, гуьзел гафарал тек инсанрин вилик биябурун, русваюн ва. Амма а инсан дуьньяда ачух-ашкар фитне-фасад ийизва ва гьадал фурс ягъазва, дамах ийизва, яни Аллагь Тааладикай регъуьзвач, инсанрикай регъуьзвач, гьаясузвал ийизва, ахьтин инсан лагьана кӀанзава, хабардарлух авуна кӀанзава, тӀвар кьуна, яни важиб я хабар гун инсанар адан шар ва зияндикай яргъал жедайвал. Яни вавай тӀвар кьуна лугьуз жеда: флан кас флан касдин патав агатмир, адак чиркин, мурдар ахлакь ава, ва яки адан акъида чӀуру я, рехъ чӀуру я ва гьакӀа.